Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Non kivangji jangmi poni phai ingkora nerkep theman arni PM Narendra Modi kivangji aputhak along kachirap kacheto dunde deji aphan mati ningkang samse chipaklang ponsi jangmi poni phai ingkora trok durmi arni nijang KARBI ANGLONG bitungreng thama constituency arlo dongpipi arong along mass awareness program kam public meeting kang nipon Bangso Mayalong APHLC CC President Jai Kathar CC General Secretary Sarkiri Rongphar CC Vice President Purnima Ing Hipi CC Organizing Secretary Kursing Timung Wothat Langso LAC President Bikram Hanse Pen Chenglok along retain men APHLC Asongja po Asongja Piatum Mayalong Chetongdun Lapen Mas joining asai ang dengta Bang Phokep Amulok BJP pen Chepa Ogdun Bangso Mayalong pen APHLC Mepu Jai Kathar Kaning Jepon ke non Prime Minister Narendra Modi Loring Thepi along ke wangji ke long recap ke chia tum aphan kacho jor apot kapathir ji aphan si ke wang pu alam pachini pon lasi munit ke amethang kachepathi si ani kacheparong puke claim dangne lasi ili KARBI mate inglonga khaya tum chetong dun de det nangji puta Jai Kathar pherang ke angno pen rataphan pachini pon Lapen MSC election bitungreng thamapen Bikram Hanse aphansi Parjab Dunji aphan Jongpon Bangso Mayalong Bang Suri pho armu Chetong Dun pusi APHLC mai Jaipon Non ke wangji election ahut ke long trainer cap ke highway po puta APHLC mai phu Jai Kathar pen ningjepon Wothat lang sopen arsong rong hang KARBI ANGLONG news Dong me pierong bitungreng thama constituency arluk nilitum dak rally dolo ben along aprek ben dawanglo ben jasemet ke la so la tebok terei pin se wanglo suri phobak dui bodi jetong bang suri phobak jetong lo la pen la da BJP tum nang join dun olopini bang phokep bak do BJP tum nang join dun lo ni tum besi puing tum te a hok helam gen geng tum te yo la si bang phokep bang phokep pulete don phokep la hai nang join dun la pulaya Prime Minister ke wang ke nil tum ning ke oya theke la hello ili tum ke autonomous state si hang bom la si nang inaugurate nang ji autonomous state si di kalimangala nang PG puda puet loke constitution long na toket loke la nang ke inaugurate ji si alang liwang nang ji ang non ke nang ke inaugurate ji bang ke hala ili tum KARBI ANGLONG pen long recap kicir tum phan ki pi la si hala bongo sena tum phan hala utor bor bil long kapa thir te kangji nang ke inaugurate ji phan si ke wang abinong inaugurate tu alam ning ye de ji ni tum sini jalak ke la tum seta hala tum ka inaugurate ji nang api thir ye phan si ke wang la sini tum KARBI tum ke dunang ni pu i athema KARBI tum inglong rat ke dun lo te chini ne det po bang la bongo sina tum kecil tum pan adet il tum pan nang kitira hala kitisi nang kapitir ya pan siala Prime Minister ke wang angge il tum kacini ne tum arichar dep dun turong po arong aning rong dun turong po la sila son ke la ke amethang ga jipi thi si aning karong ji pi po la ke muni ke claim nang ni la sila bangso mailong in coroner cap along in coroner cap arni hala utor bor bil long dunang ni pu iya the la pensioning ri lo dunang ni la ke election di bonghar lo por bitung constituency long pen kumar bang puang si bitung constituency ke la ke nang don alang li Bikram Hanse lo ke thurdun po la ke non ke bang jiar ni nang tum ASDC pen ke chingrum jiang ring tu ASDC pen itum chingrum ing tung ulu afrang chingrum nang ji pulu la ke achu dan li ning je lo madalang litum phola det la ka buji kacini phola de ma ning chi thore la si non da ning ye ji opene aning chi thurong na pasi matha alang litum la NGO tum long dun rong la puju NGO ta kali puta pu bom seta NGO lu political party ke lidet kala KJJCP pulo ne tum ke lalu political party lo te non government organization lo ke la si NGO pui ang NGO long ke dun lo te hala tum ba independent men thurdun tu po BJP candidate si mandun thurong po BJP hala tum ban pusulai po to poisa to tangka ta pidun po pi hai det lo BJP long si dun rogi ke
dun roklote autonomous hang nang ni autonomous state hang nang ni pusi ningye thurong le poke siksidol pangtang nang ni pusi ningye thurong le poke la tum la sini tum la kaching room le kisung tu det la heluเป็นนั่งลิตุมาซ่องเป็นหลงก้านไฮนิ่งเกตโดล่ะ ni li tum ka chini long kriner kep ke hai vik pu pusi tum chini พงร้องหลังโซเกให้ติมงอารองโอเปนสเตทกิมิกังปูปอนหลักให้กอยสิงฮัสซอนอาฮาวาร์อาร์โลพงร้องหลังโซโพลิงสเตชันหลักฮาพารอยสิราเครดาร์เก็บปัทวากลาบาลองสิตาบีจังมีโปรดิพายอีกอราทรอกอาร์ดีอาดาปอร์พายบาจิเครสยาปอร์มาลอมเป็ดการเบียงลองออโตราบัสคอนซิลเอagriculture land and revenue overseek ดิโซอารีเด็กเป็ดโอเปนสเตทมาติลุนกันอาฮงใจกิมิอิงปูปอนBangso RD kachi pipen kache tongdut Mondol Committee dun meipu Omar Hanse Kongchun Bang Lawrence Ronghang ex-VDC Chairman Anparta Lun Sepo Tredel Rongphar ex-VDC Chairman Kangbura Hanse BJYM dun meipi Bilite Rangpi Puling meipu Kongchun Bang Pendanglok Rongasar atum chetong dun si Penang an Rongasar atum pen EM Omar Singh Disolapen Achor KARBI ANGLONG Autonomous Council Secretary Sangpi Nirola Phangchopi ACS atoma phan kachoro pipajer potsi kachek thora mo pen danglok kewangji kilik ahut anso se ke hai pahai ke pa ong nang ji alap the che thachibut posi mai pa jot ponlo tim nilip atom pen pherang ke amai kangni pon jasemet nilip along tim nilip hoi pen pherang ke amai ke phaponang kok alam theki India Prime Minister Narendra Modi ke wanga hut party lapen hamphanga song chibu pe pin pen kado kavia tumta chetong dunsi article 244a ke pa chonjia phat memorandum alu pidun horlo nang pusi tim nilip atom pen solang do ara ta phat choni report attending and coming here. So our purpose of holding this press conference will be welcoming our famous Prime Minister of India, who is going to attend on 28th of this month at Lorintepi, KARBI ANGLONG. So for this purpose, we have been organized this program. As you all know that we have been and we will be very thankful enough for ourselves, and because this will be the historic day in our life that we will witness our honorable Prime Minister on that very occasion. So in this special moment, I would like to request the people of Nilip and us and KARBI ANGLONG and Dimahasau as a whole that we will and we must participate this program with a huge gathering, so that the government of India and our honorable Prime Minister will know about our issues. That is, we have been struggling and we have been demanding for autonomous state movement, autonomous state issue for the last 30 to 40 years. And also we have some insurgency issues here. So we have been backward from so many years in comparison to other districts of Assam and other districts of India. So I would also like to request, and I would also like to appeal on behalf of this team Nilip to our Chief Executive Member of KARBI ANGLONG Autonomous Council, Mr. Tuliram Ronghang, that we hope that he will mention about the implementation of Article 244A of the Indian Constitution, that is the creation of autonomous state, in his memorandum to the Prime Minister, in his demand to the Prime Minister, so that in that day our Prime Minister will say something and declare something about the Labor Union asong atumpet langhan pathwa klabalok non gewangji mede aparban asonson khela dhula kibipon Nijang KARBI ANGLONG dongka mokamrong sopi adung kedo langhan pathwa klamalong non gewangji aruachik lonifai ICR ni aparman VS KARBI ANGLONG Labor Union atumpet mede katalon dunjia phan chisik bomlu
Lason si Labor Day program nangle liako sitami langhan pathua klamalong mati langhan arong arat lapen kaprek ahawar atumta Labor Day pharman isi awareness ason si kaprek asot kapathua son chepati ponbomlu Lason si hambi phelong lapen kaprek sitami pathu ponlo pusi Labor Union President Manop Kram sapen nang pachini don mate labang so isi mere tum kaching hon KARBI ANGLONG ke doa natum phansi tame ladak hambi pathu tumi pansi tame mere tum cheng ponlo lasi pini hasi tame labang so nimarli lapen ke korte tum lapen ladak langhan FC rongbin si tame latum aphan mere tum khansi ladak nijang KARBI ANGLONG langhan lapen dak sarjang teman teman labang so thela mere tum awareness pada ponlo lasi natum son lasi hambi thelong lapen ke ladak Sansuria cibung lahai si meritum pada pon masih non kilangji perang aningkan si kami monika PM Narendra Modi ki wangji arbuka che tongpet ji aphan kachi sikpon Lakhakre Troxy Socheng Dhenta constituency pentabe don ki wangji jangmi pone phai kora ner kep arni PM Modi ki wangji ahut lak kep sose arat pache tongpon jipu CM Dr Himanto Biswa Sarma lapet KARBI ANGLONG Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang akibang ate ke pachun ponji aphan a constituency tin pentabe bena arat suri trok chiponji aphan chisik pon bomlu Lason si Socheng Dhenta Mondol Committee lapen mohila atu pentabe chisik chedang ponsi chingwai chingsai padupon bomlu lapen suri ke bak arat Socheng Dhenta pentabe pache tongdunji pusi mondol mei phulapen rongbongwe town chairman Sonaram derangpen mohila morcha pen rina ka tharpia tumpen pherangke angno pachini pon ame dak Narendra Modi ji program long ke tun eji phansi ni tum hang pon lo sidak actually bang ke ni tum Socheng Dhenta angkang long 8 pen 9 nang bong mangke itum EMI do supporter side lo jelang letum answer men nang ke dun eji phansi ni tum tame chingwai pon lo pen penabdik itu 28 tarik meeting bang ke ladak tiket ke hang bang ke thom do bang ke thoma moni se tame laso meeting lo nang ke dun eji phansi chisik sidang bang thom command mic lo sir nang thanung bang ke ilitum ke chengsi bang ke non local MEC an patame KARBI ANGLONG Autonomous Council EM kacherong pipilo na pen dilib rong hang lo na pen XEM mohan be akhaba patumi stame alang tumi tumlong wang lo mondal committee long nili hemalong se chingwa chingsai lo akhai mohan be tum tame wang pen alang tum tame gari hum kan ma detail ali tumlong na anthulo si soteng pen gari stame bolero stame nangi rupen nili tum khai hoi stame thot alang tum han tame kpg phan ba gari stame nangi pu ni tum han si proposal na pi na bang si commission lo thona khasi non ke bang ji elections tame madule ticket nang long tame alang letum nang claim no rapia ji phan nili mondol committee hoi president pen kachuni ri bang ke lo ticket ke long mang phu marsi ticket ke long ma alang letum moni tame nili tum long mondol committee direction ateng pen KARBI ANGLONG Autonomous Council CM sa direction ki ateng pen alang ta follow go pen ning pen ti pen bom